mas nkauj xwb koj ploj dua twg tsis rov qab los. Wow, Nkauj Nag, koj muaj txuj ci zoo heev li, thiab koj muaj peev xwm zoo kawg. Tab sis Nkauj Nag, koj puas paub hais tias nyob rau peb pab pawg kuv yog ib tug killer tshaj plaws, koj puas ntseeg kuv thiab? Thiab tsis tas li ntawd kuv tseem yog ib tug tua ntau keeb tshaj plaws nyob rau hauv peb pab pawg thiab. Yog ib tug neeg dhia nrawm thiab hais lus ntau tshaj plaws. Yawg Hluas Npua, koj tab tom hais dab tsi no? Koj cia li tsum kiag. Koj hais tias nws dhia nrawm no los? Yog li tus qwj los yog tus vaub kib? Neb tab tom hais dab tsi? Nkauj Nag, yog tias koj tsis ntseeg, koj ntsia npua rau wb dhia sib xeem leej twg yog tus yeej na. Dab tsi no? Nuj Keeb, koj yuav twv kuv no los? Ha ha ha. Yawg Hluas Npua, koj cia rau kuv qab los pem no. Wb yuav pib dhia ntawm kab dawb dawb ntawm no kom mus txog rau kab dawb sab pem seb leej twg yog tus ua ntej, yog li ntawd leej twg yog tus yeej. Me nyuam, koj sim nrog luag tus laus ni tiag tiag los? Ua li ntawd los tau kawg, sim saib seb leej twg yog tus yeej na. Koj na, koj hais mas yeej saib heev li, xav yam li tiag, kuv xav mas yuav lom zem heev li. Ces wb li mus nyob sab pem seb leej twg yog tus los ntej, ces leej twg yog tus yeej xwb. Ua, kuv xav tag lawm, ces yuav mus luaj no li. Koj, dag xwb puas yog? Yeej kiag lawm lauj, yeej kiag lawm lauj. Yawg Hluas Npua, cas koj yuav tawb ntau npaum li koj li tsuag tsuag mas. Tsuas yog hauv kev sib tw ua tsis ncaj ncees xwb. Twb yog puag ta kuv xav hais tias koj tshav ceg dag lawm xwb no. Tsis li ntawd koj yeej tsis pom kuv qab kiag Nuj Keeb a. Yeej, zoo siab heev. Tam sim no kuv tus dhia nrawm tshaj plaws lawm. Yawg Hluas Npua kiag los kuv twb dhia yeej nws lawm. Nkauj Nag, tam sim no tshuav koj ib leeg lawm xwb, kuv yuav coj kuv tus me aub tuaj. Wb ob leeg ntes mas kawg tau koj xwb, koj npaj siab tau. Koj tsis txhob npau suav kiag Nuj Keeb, koj tsis muaj hnub ntes tau kuv kiag li. Nkauj Nag yog ib tug dhia nrawm heev, txawm koj txawj ya kiag los koj yeej ntes tsis tau nws kiag. Koj puas paub li ntawd Nuj Keeb? Yuav tsum tsis thiaj li paub, yuav tsum muaj ib hnub kuv ntes tau koj xwb Nkauj Nag.